Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абоны эфиры. Ӕвзӕрстытӕ хъуамӕ ацӕуой закъонмӕ гӕсгӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕмбырды дзырд цыд Уӕрӕсейы президентон ӕвзӕрстытӕм бацӕттӕ кӕныны фарстытыл. Паддзахад Алани ӕмгуыстад кӕндзӕн Сербаг Республикӕ ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕтимӕ. Президент хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ депутатты базонгӕ кодта йӕ балцы фӕстиуджытимӕ. Телеуынынады сигналы къуыхцыдзинӕдты фарст нырма дӕр у актуалон. Проблемӕ скъуыддзаггонд куыд цӕуы? Ӕстӕсӕм марты уагъд цӕудзысты Уӕрӕсейы президентон ӕвзӕрстытӕ. Хайадтӕ сӕ райсдзысты нӕ республикӕйы цӕрӕг уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгтӕ. Ӕвзӕрстытӕм бацӕттӕ кӕныны тыххӕй дзырд цыд президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй ӕмбырды. Уӕрӕхдӕрӕй Коцты Зӕринӕ репортажы. Ӕмбырды фыццаджыдӕр ныхас цыд республикӕйы территорийыл Уӕрӕсейы Федерацийы президентон ӕвзӕрстытӕм бацӕттӕ кӕныны фарстытыл. Президент банысан кодта, ӕппӕт дӕр саразын кӕй хъӕуы, цӕмӕй ӕвзӕрстытӕ ацӕуой закъонмӕ гӕсгӕ ӕмӕ ӕдасӕй. Ныридӕгӕн бацӕттӕ кӕнын хъӕуы республикӕйы территорийыл ӕвзарӕн фадгуытӕм. Выборы должны пройти в полном соответствии с теми законами, по которым мы руководствуемся по организации выборов президента Российской Федерации, в первую очередь, конечно же, те законы, которые регламентируют сами выборы. И я думаю, что необходимо провести работу по мобилизации людей для участия в выборах, то есть исполнение своего гражданского долга. Должны выборы провести на самом высоком уровне, что по технической составляющей, что по регламентам, в которых есть требования по проведению выборов. Горӕты ӕмӕ районты администрациты сӕргълӕуджытӕн президент бахӕс кодта территориалон ӕвзарӕн фадгуытӕ бацӕттӕ кӕнынмӕ ӕмбӕлон хъусдард аздахын. Афтӕ ма дӕрддзӕф хъӕуты чи цӕры, уыцы ӕвзарджыты хай транспортӕй сифтонг кӕныны, ӕвзарджытӕй рынчын чи у, уыдонмӕ та централон ӕвзарӕн къамисы кусджытӕ хъуамӕ бацӕуой хӕдзӕрттӕм. В средствах массовой информации провести разъяснительную работу, опять-таки совместно с Центральной избирательной комиссией, с посольством Российской Федерации, куда кто когда должен прийти, кто за каким участком будет закреплен, то есть полностью весь спектр вопросов, касающихся средств массовой информации и доведения информации до избирателей, до жителей Республики Южная Осетия, граждан Российской Федерации, которые здесь проживают, чтобы эта информация вся была. На территории республики будут развернуты избирательные участки, больше будет в городе, это на территории посольства, в Совпрофе, первой, пятой, шестой школе, в населенных пунктах Денис, Ленигор, ЗАО, Знаур, чтобы всем гражданам России, которые проживают на территории Южной Осетии, было предоставлено право проголосовать. Уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, Уӕрӕсейы Федерацийы президенты бынатмӕ ӕвзӕрстытӕ уагъд кӕй цӕудзысты ацы аз ӕстӕсӕм марты. Коцты Зӕринӕ, Козайты Азӕмӕт, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Донецкы Адӕмон Республикӕ ӕмӕ Сербаг Республикӕмӕ йӕ кусӕнгон балцты фӕстиуджыты паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий базонгӕ кодта хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ парламенты депутатты. Президент куыд банысан кодта, афтӕмӕй ацы республикӕтимӕ ӕмгуыстад цӕудзӕн ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр фӕдыздӕхӕнты. Президент Бибылты Анатолий хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ парламенты депутаттӕн Сербаг Республикӕмӕ йӕ официалон балцы фӕдыл бавдыста хыгъд. Паддзахады сӕргълӕууӕгӕн Европӕмӕ ацы балц уыд фыццаг ӕмӕ йын ис сӕрмагонд нысаниуӕг. Ахӕм кусӕгон балцтӕ ӕмӕ фембӕлдтытӕ ахъаз кӕнынц дунейы Хуссар Ирыстоны тыххӕй фылдӕр базонынӕн, зӕгъы Бибылты Анатолий. Такие поездки нужны, необходимы. Они способствуют большей узнаваемости Республики Южная Осетия, его истории, культуры. Мы будем двигать республику, мы будем развиваться. Мы все сделаем для того, чтобы про Южную Осетию узнали, чтобы в Южную Осетию приезжали, чтобы из Южной Осетии ездили и доводили нашу позицию, нашу культуру, значение наше геополитическое в том числе. Это есть необходимость жизненная. Мы есть республика, которая должна развиваться. А без таких поездок развития никакого не будет. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Сербаг Республикӕйӕн ис ӕнгӕс истори. Куыд нӕ республикӕ, афтӕ Сербаг Республикӕ дӕр ӕвӕндонӕй бацыд Босни ӕмӕ Герцеговинӕйы скондмӕ. Те встречи, которые у нас были, это с президентом республики, Республикой Сербской, господином Додиком, с председателем правительства, с партийными работниками. Все указывает на то, что действительно эта республика может быть динамично развивающейся, но, к сожалению, те ограничения, которые им ставит Евросоюз, мировое сообщество, не позволяют им до конца, скажем так, раскрыть свой потенциал, потенциал как республики. Уровень жизни довольно-таки высокий. Паддзахады сӕргълӕууӕджы балцы сӕйраг нысан уыд ӕмгуысткӕнынады фӕдыл бадзырд бафыссын. Бибылты Анатоли банысан кодта дывӕрсон бастдзинӕдты нысаниуӕг. Было подписано соглашение о взаимодействии между Республикой Южная Осетия и Республикой Сербской. Были подписаны межпартийные соглашения с их партией, которую возглавляет непосредственно президент. Желание взаимодействовать, желание работать совместно у них есть. Пригласил его на празднование десятилетия признания Республики Южная Осетия 6 августа 2018 года. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд культурон бастдзинӕдты фарстаты фӕдыл дӕр. Фӕнд кӕнынц Сербаг Республикӕйы ирон культурӕйы бонтӕ ауадзын. Предложили, чтобы туда поехал наш государственный ансамбль «Симд», чтобы он дал концерт и в Республике Сербской, и в Сербии. Точно так же обмен и в плане образования, медицины. И еще раз подчеркиваю, фактически во всех сферах нашей жизнедеятельности. Паддзахады сӕргълӕууӕг сӕрмагондӕй банысан кодта, Сербаг Республикӕмӕ йӕ балцы фӕдыл нӕ хуссайраг сыхӕгтӕн цы реакци уыдис, уый. Посол Республики Грузия в Турции, который исполняет и обязанности посла Республики Грузия в Боснии и Герцеговине, выразил официальный протест. На вопрос журналиста, как вы можете на это отреагировать, я ему сказал, что я приехал в Республику Сербскую и не собирался ехать в Боснию и Герцеговину, приехал по приглашению президента этой страны. А то, что грузинская сторона официально Тбилиси реагирует столь болезненно на все поездки, которые делают наши делегации в те или другие страны. Изначально мы, конечно, на это реагировали больно. Потом мы просто реагировали. А сейчас даже смешно реагировать и смешно читать или слышать вот этих их реакцию на наши официальные, рабочие или государственные визиты. А если уже официально Тбилиси, скажем так, выражает свою озабоченность, я считаю, значит, мы на правильном пути. Бибылты Анатоли хыгъд радта Донецкы Адӕмон Республикӕмӕ йӕ балцы фӕдыл дӕр. Донецкмӕ нӕ республикӕйы бӕттынц хӕларадон ахастытӕ, кӕцытӕ фидаргонд ӕрцыдысты ӕмгуысткӕнынады фӕдыл бадзырдтӕй. Фӕнд кӕнынц дыууӕ республикӕты министрадтӕ ӕмӕ ведомствоты хсӕн дӕр бадзырдтӕ бафыссын. Донецкмӕ йӕ балцы фӕлгӕтты фыццаджыдӕр дзырд цыд экономикон ӕмгуысткӕнынады фӕдыл, афтӕ ма Растдоны фыдызгъӕлы заводы продукци Донецкмӕ ласын. Есть предложение со стороны руководителей и руководства и бизнес-сообщества Донецкой Народной Республики о возможности открытия совместных предприятий сельскохозяйственных здесь, на территории Республики Южная Осетия. Это касается и животноводства, касается парников, которые производят в Донецкой Народной Республике. То есть динамичность развития наших отношений и переход в практическую плоскость, в материальную плоскость, плоскость этих отношений, оно есть. И я думаю, что несколько проектов мы реализуем с Божьей помощью уже в этом году. Парламенты Адӕмон партийы номӕй раныхас кодта Диакъонты Амиран. Уый растыл нымайы дунеон ӕмвӕзадыл нӕ республикӕимӕ бастдзинӕдтӕ фидар кӕныны фарст. Касательно того взаимоотношений наших с этими республиками, мы в полной мере поддерживаем данное направление, в том числе и сербское, это сербское направление. Политику признания дальнейшего продвижения интересов России, это Южной Осетии, за пределами России, в международной арене, это необходимость. Это необходимость. И Наша партия поддерживает вот эти связи. Фембӕлды кӕрон ма президент ноджыдӕр иу хатт банысан кодта ӕндӕр бӕстӕтимӕ бастдзинӕдты нысаниуӕг ӕмӕ ма фехъусын кодта, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр балцы кӕй ацӕудзӕн Наурумӕ республикӕйы бон нысан кӕныны фӕдыл мадзӕлтты хайад райсыны нысанӕн. Тедеты Роза, Остъаты Зауыр, Къусраты Тамерлан, Гаглойты Ацӕмӕз, информацион рауагъд абон. 96-аздзыдӕй йӕ царды ахицӕн зындгонд поэт, аивадон интеллигенцийы хуыздӕр минӕвӕрттӕй сӕ иу, Стыр Фыдыбӕстон хӕсты ветеран Мӕргъиты Къоста. Зианджын бинонтӕн мӕсӕлӕй загъта президент Бибылты Анатолий. Цитатӕ. Ирыстон хъынцъым кӕны зындгонд ирон поэт, Советон Цӕдисы Фысджыты Цӕдисы уӕнг, дӕсгай поэтикон ӕмбырдгӕндты автор, Стыр Фыдыбӕстон хӕсты активон архайӕг, бирӕ паддзахадон хорзӕхты кавалер, куысты ветеран Мӕргъиты Къоста Иосифы фырты амӕлӕтыл. Цитатӕйы кӕрон. Мӕргъиты Къостайы хиуӕттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕмӕн мӕсӕлӕй ныхӕстӕ загътой хицауды сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ парламенты сӕрдар Гасситы Петр. Зынаргъ телекӕсджытӕ, Мӕргъиты Къостайы тыххӕй ӕрмӕгмӕ кӕсут райсом 16 январы нӕ алӕвӕрдты. Ныр та ӕндӕр темӕтӕ. Арӕх фӕдзурӕм нӕ телеканалы сигналы къуыхцыдзинӕдтыл. Ретрансляци цӕуы Паук-ы бӕрзӕндӕй. Зымӕгон рӕстӕг сигнал арӕх ӕрлӕууы. Техникӕ сцалцӕг кӕныны тыххӕй та хъӕуы сӕрмагонд ифтонгад, фӕлӕ фӕндӕгтӕ сыгъдӕг кӕй нӕ вӕййынц, уый тыххӕй сыл цӕуӕн нӕ вӕййы. Проблемӕйы фӕдыл у Цоциты Фатимӕйы репортаж. Зымӕгон телеканалы трансляцийы рӕстӕджы арӕх ӕрцӕуы къуыхцытӕ. Паукмӕ ссӕуӕн нӕ вӕййы. Фӕндагыл ныууары стыр мит, ӕгӕрыстӕмӕй къӕвдабонты дӕр зын вӕййы уырдӕм ссӕуын. Афтӕмӕй та цы хъуыддагимӕ баст у, республикӕйы цӕрджытӕ алӕвӕрдтӕ райсдзысты ӕви нӕ, уый. Уымӕн ӕмӕ паукы бӕрзӕндӕй сигнал парахат кӕны республикӕ ӕппӕт территорийыл дӕр. Сигналгӕнӕн ис ахицӕн уа цыфӕнды уысм дӕр ӕмӕ йӕ цӕмӕй баиу кӕной, уый тыххӕй та бынатмӕ ӕнӕмӕнг фӕхъӕуы цалцӕггӕнӕн техникӕ сласын. Нам необходимо систематически в неделю 3-4 раза выезжать, проводить полную проверку аппаратуры. Из-за того, что аппаратура сильно изношена, старая, и вот систематически требует профилактические работы, которые в данный момент мы не можем проводить. А также не имеет доступа у нас суточные дежурства на объекте, которые ребята проводят, они техники-охранники. Фӕлӕ цӕмӕй ӕвзӕр боныгъӕды бынатмӕ ссӕуой ӕмӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакӕной, уый тыххӕй фыццаг рады хъӕуы фӕндаг митӕй асыгъдӕг кӕнын. Мах нӕхи цӕстӕй куыд федтам, уымӕ гӕсгӕ уырдӕм фӕндаг сыгъдӕггонд нӕ цӕуы. Стыр митӕй дарддӕр ма фӕндаг рыхгӕдта мӕнӕ ацы бӕлас, кӕцы тыхдымгӕйы фӕстиуӕгӕй рафӕлдӕхт комкоммӕ дӕр фӕндагмӕ. Пъаук ис Цхинвалы районы территорийыл, уымӕ гӕсгӕ фӕндаг митӕй асыгъдӕг кӕнын дӕр хауы ацы районмӕ. Сегодня обратились в Цхинвальскую районную администрацию с просьбой, что они нам прочистили дорогу. Нам сказали, что у них и техники нету, и топлива тоже нету. И вот в данный момент у нас такая сложилась такая обстановка, что в любой момент аппаратура может выйти из строя. Нӕ исӕн къорд сфӕнд кодта Цхинвалы районы администрацийы къухдариӕгадмӕ бахатын, цӕмӕй нын проблемӕ бӕстонӕй бамбарын кӕна. Связь договортӕ нӕй, договортӕ нӕ кой уӕд сорикам мах дӕр искӕмӕ баххуырстаиккам бульдозер, ӕххуыс кодтаиккам, фӕлӕ абон нын договор нӕ арӕзт комитетимӕ. Даже мӕнӕ третий январь уыдыстӕм Джиголаты Хасанимӕ, связы хистӕримӕ, фӕлӕ уӕлӕмӕ не схызтыстӕм кӕронмӕ. Стӕй бульдозер баххуырстам, мелиорация бульдозер сӕм уыдис, соляркӕ ныккодтам мах, уыдон ссыдысты кӕронмӕ. Махмӕ, к сожалению, бульдозер не ӕстӕккӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй фарст скъуыддзаг нӕ цӕуы хуымӕтӕг ӕххуысагмӕ гӕсгӕ. Паддзахадон унитарон куыстуат телерадиосеть ӕмӕ Цхинвалы районы администрацийы къухдариӕгады хсӕн бадзырд бафыст кӕй не рцыд, уый фӕстиуӕгӕн. Фӕлӕ цалынмӕ бӕрнон адӕймӕгтӕ кӕрӕдзийы мидӕг фарст скъуыддзаг кӕнынц, уӕдмӕ та республикӕйы стратегион объект не скусы. Сигнал куыннӕ вӕййы, уӕд бынӕттон телеуынынадмӕ кӕсджыты раз радон хатт аххосджынӕй баззайы Хуссар Ирыстоны паддзахадон телеуынынад. Цоциты Фатимӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Ӕввахс рӕстӕджы ногӕй кусын райдайдзӕн дыккӕгӕм музыкалон скъола. Ныр та уал дзы кӕнынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Сӕ раздӕр ивд ӕрцыд ягъыст. Бӕстыхайы ма цы ивындзинӕдтӕ ӕрцыд, уыдон тыххӕй Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Дыккӕгӕм музыкалон скъола бӕстыхайы агъуыст ивын райдыдтой ног азы размӕ. Хорз боныгъӕдтӕ фадат лӕвӕрдтой ӕппӕт куыстытӕ дӕр афоныл бакӕнынӕн. Ныр музыкалон скъолайы сӕйраг проблемӕ иуварсгонд ӕрцыд. Кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой бӕстыхай косметикон цалцӕг скӕнынмӕ. Кӕд скъолайы бӕстыхай мӕгуырау уавӕр ис, уӕддӕр архайынц, цӕмӕй ӕркӕной ӕмбӕлон огмӕ. Ашы музыкалон скъолайӕн йӕ агъуыст уыдис ӕвзӕр уавӕры, зӕронд арӕзт уыди, шиферӕй цъӕлтӕ уыди уагъта алы рӕтты. Мӕ йӕ куыд уынут, афтӕ ӕрцыдис ивд нӕуӕг сывӕрдтам. Дарддӕр ма дзы пристройка сарӕзтам, ӕви уыди хъӕды арӕзт, мӕ дзы уыдис уазал. Пристройка дзы сарӕзтам, байсӕрстам ӕй, рудзгуытӕ йыл сывӕрдтам, йӕ проводкӕйы дӕр ын цыдӕр част раивтам. Зӕронд хъӕдын тыргъы бынаты арӕзт ӕрцыд ног, самадтой йӕ блоктӕй, ныр та ӕрӕвнӕлдтой цӕрдтӕ ахорынмӕ. Аразӕм йӕ потолок ахурӕмӕй. Дарддӕр ма хъуамӕ йӕ напольный покрытие кӕсы хонын чай саразӕм, линолеумджы хъуамӕ сывӕрӕм. Мӕ ма стӕй дарддӕр цыдӕр Памелычи цыдӕр куыстытӕ разынын байдаймӕ, уыдон дӕр ӕвӕццӕгӕн бакусдзысты. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст цӕуынц горӕты администрацийы тыхтӕй. Бӕстыхайы кусы сӕрмагонд хъармгӕнӕн системӕ. Ныр радиаторты секцитӕ фӕфылдӕр кӕндзысты ӕмӕ хъарм кӕндзысты дыууӕ уӕладзыджы дӕр. Дыккӕгӕм музыкалон скъолайӕн арӕзт фӕцис йӕ агъуыст. Ныр кусджытӕ ӕрывнӕлдтой ӕндӕр куыстытӕм. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕппӕт куыстытӕ дӕр уыдон фӕуыдзысты къуырийы ӕмгъуыдмӕ. Ӕмӕ уӕд ам цы сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц, уыдонӕн фадат уыдзӕн сӕ уроктӕ адарддӕр кӕнынӕн. Четхъоты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Медицинӕйы алы фӕдыздӕхӕны лӕггӕдтӕй пайда кӕныны уавӕр фӕзынд Къуайсайы цӕрджытӕн. Рынчындоны бӕстыхайы ӕвӕрд ӕрцыд ног медицинон ифтонгад дӕр. Рынчындоны уавӕр бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕ. Горӕт Къуайсайы медсанчасты ног бӕстыхайы бакӕндимӕ фӕхуыздӕр цӕрджытӕн медицинон ӕххуыс кӕныны хъуыддаг. Ацӕугӕ аз августы мӕйы фӕстӕмӕ кусын райдыдта дӕндӕгты дохтыр Къацты Инга. Кӕд ӕй кусынмӕ дӕрддзӕф районмӕ рарвыстой, уӕддӕр ӕвзонг дохтыр ацы хъуыддаг хорз ӕмбары. Здесь и условия хорошие, и кабинет хорошо обустроен. В принципе, все есть. Так что нормально. Просто единственная с дорогой проблема, а так больше вроде нет. Если есть условия, то почему бы нет? Но если нету негде работать или если не обустроен кабинет, вот здесь просто условия хорошие. Если с дорогой проблемы, то, конечно, им тоже сложно ехать. Цӕрджытӕн фадат фӕзынд УЗИ аппараты фӕрцы бынаты низтӕ рабӕрӕг кӕнынӕн. Дохтыр-терапевт Тедеты Элеонора ультразвукы диагностикӕ ахуыр кодта Цхинвалы республикон рынчындоны. Легче стало диагностировать многие заболевания, хотя бы желчекаменную болезнь, это мы видим, мочекаменную болезнь. Потом направили женщину, подтвердили наш диагноз. То есть плюсы с приобретением этого аппарата есть. Конечно, он портативный, не такой. Хотелось бы, конечно, посовременнее, с более, большими опциями. Къуайсайы рынчындоны сӕйраг дохтыр Цыхуырбаты Ульянайы хъуыдымӕ гӕсгӕ сӕ куысты бирӕ хорз ивындзинӕдтӕ ӕрцыд, фӕлӕ сын нырма скъуыддзаг не рцыд сӕйраг проблемӕ – къуындӕг профилы специалистты хъуагдзинад. В 2017 году нам восстановили штат гинеколога. 2 месяца к нам приезжали гинекологи из Цхинвала, из республиканской больницы. Но потом почему-то они перестали к нам ездить. У нас есть вакантный штат гинеколога. Мы очень ждем, что все-таки кто-то к нам приедет и будет у нас работать. Фыццаг хатт кусын райдыдта рентгенаппарат дӕр. Медицинон хо Зассеты Галинайы хъуыдымӕ гӕсгӕ зымӕгон адӕм фылдӕр фӕцӕуынц цӕстытимӕ. Фӕлӕ сын нывтӕ рафӕлгъауыны проблемӕтӕ нӕй, уымӕн ӕмӕ сӕ дохтыр-рентгенологмӕ консультацимӕ арвитынц республикон рынчындонмӕ. Экстренный случай такова бойда, портатив нилсисэн бойда, переломта, охам тяжелый случай. Бас асте ба снимку арвитын боя, по телефону, WhatsApp ჭრიბომა. მასაუნ расшифровка кананч каджы шифака вифазаган бойдонч, መስти канугом стрингин кануган кайдала молосын бойдонч. Скуриен. Интернеты фӕрцы рентгены нывтӕ ӕрвитын нырма у иунӕг практикӕ нӕ республикӕйы. Хорз уаид ахӕм фӕрӕзӕй куы пайда кӕниккой республикӕйы ӕндӕр районты рынчындӕттӕ дӕр. Битеты Ирина Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Анимацион кинойы фестивалы фыццаг хатт ирон ӕвзагыл уыд мультфильмтӕ. Уый тынг фӕцыд чысыл телекӕсджыты зӕрдӕмӕ. Фестиваль уагъд цыд Цӕгат Ирыстоны. Кӕд ма уымӕй размӕ дӕр ирон ӕвзагмӕ тӕлмац ӕрцыд цалдӕр мультфильмы, уӕддӕр мидисджын нӕ уыдысты. Темӕ дарддӕр кӕны Козаты Дзерассӕ. Мультипликаци анимацион кинойы фестиваль уагъд цыд Цӕгат Ирыстон-Аланийы. Конкурсмӕ сӕ куыстытӕ бавдыстой сывӕллӕттӕ. Фестиваль уыд Алолайы номимӕ ӕмӕ йӕ сӕйраг нысан уыд ирон культурӕ ӕмӕ мадӕлон ӕвзаджы райрӕзт. Ӕвзонг мультипликаторты анимацитӕ арӕзт ӕрцыдысты ирон фысджыты уацмысты бындурыл. Митӕйдзаг ӕхсӕвы мӕры фӕздӕгӕй цӕстысыг ызгъӕлы агмӕ сусӕгӕй. Очень мучительный, с одной стороны, для детей, но в этом и большой плюс, потому что он очень полезный для детей. Это идет и написание сценария, это и раскадровка, это и анимирование персонажей, и готовка, тоже лепка рисунков и так далее, все, что необходимо для нас. Фестиваль уагъд цӕуы ныр фӕндзӕм хатт, фӕлӕ организатортӕ ӕрмӕстдӕр ацы хатт сфӕнд кодтой фильмтӕ ирон ӕвзагыл бацӕттӕ кӕнын. Цыбырметражон фильмтӕ конкурсмӕ бавдыст ӕрцыд 11. Фестиваль уагъд цӕуы ныр фӕндзӕм хатт, фӕлӕ организатортӕ ӕрмӕстдӕр ацы хатт сфӕнд кодтой фильмтӕ ирон ӕвзагыл бацӕттӕ кӕнын. Фыццаг хатт гом кӕнӕм националон анимацион сывӕллӕтты фестиваль «Алолай». Ӕртӕ мӕйы йӕм цӕттӕ кодтам нӕхи. Ис нӕм бирӕ ӕрыгон фӕсивӕд, хорз фӕсивӕд, кӕдон кусынц ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ирондзинадмӕ ӕмӕ ирон ӕгъдаумӕ ӕмӕ ирон ӕвзагмӕ цыдӕриддӕр хӕццӕ кӕны, уыдон дарддӕр хӕццӕ кӕнын, сывӕллӕттӕн лӕвар кӕнын. Ӕмӕ ацы хатт иу ӕрыгон чызг Коцойты Анжела ахӕм фӕндӕм уыди, мӕ, дам, иронау мультиктӕ нӕй, нывтӕ нӕй ӕппындӕр. Ӕмӕ бацӕттӕ кодта бирӕ сабитимӕ, алыхуызон сабитимӕ дунейы нывтӕ. Мультфильмтӕ сывӕллӕтты царды ахсынц сӕрмагонд бынат. Ис алыхуызон мультфильмтӕ, сывӕллӕттӕ бирӕ кӕй уарзынц, ахӕм хъайтартӕ дӕр, фӕлӕ иууылдӕр сты уырыссаг ӕвзагыл. Уыдон руаджы сывӕллӕттӕ базонынц ӕмӕ дзурын райдайынц фылдӕр уырыссаг ӕвзагыл. Ирон ӕвзагмӕ ратӕлмагонд мультфильмтӕ та, хъыгагӕн, бирӕ не сты. Афтӕмӕй та ахӕм хуызы гӕнӕн ис ирон ӕвзаг пропаганда кӕнынӕн. Много лет назад родилась отличная идея озвучить и перевести на осетинский язык мультфильм «Маугли». Его часто показывали на нашем телеканале, и многие зрители до сих пор помнят наизусть эпизоды из этого мультика. Фӕлварӕн уыдис фыццаг эксперимент, сфӕнд кодтам тӕлмац кӕнын Маугли. Уӕд куыд рауадис, ратӕлмац кодтон 15 минут. Ӕз афтӕ коллектив бадтыстӕм, цъус уыдыстӕм, стаж адӕймагӕй фылдӕр нӕ уыдыстӕм. Бадтыстӕм ӕмӕ баиу кодтон аламош хуызӕн ахӕссын уыдис. Кӕдӕр задо сӕхимӕ дӕр чи нӕ фӕкасти, фӕхудтыстӕм ӕмӕ уый тыхтӕ радта ӕмӕ мӕхи дӕр бауырныдта, изгӕнӕн ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац кӕнӕм мультфильм. Стӕй сывӕллӕттыл бафӕлвӕрдтам, уыдон дӕр ӕм бакастысты цымыдисӕй. Хъуылымбегты Роберты хъӕлӕсӕй сдзырдтой мультик «Маугли» персонажтӕ. Уый ӕрымысыд, зӕгъгӕ, Маугли ратӕлмац кӕныны хъуыды хуымӕтӕджы нӕ фӕзынд. Телеуынады хызӕджы ног хабӕрттӕй дарддӕр ӕвдисын хъуыд ӕндӕр программӕтӕ дӕр, уыдон нымӕцы сывӕллӕттӕн дӕр. Мультик цыбыр рӕстӕгмӕ ссис популярон ӕмӕ йӕ бауарзтой Мах куыд ирон сывӕллӕттӕ. телеуынады бындурвӕрджытӕ загътам нӕхицӕн, хъуамӕ уа ирон сывӕллӕттӕн ирон ӕвзагы дӕр хъуыса экрантӕй. Мӕ сигӕнӕн саразын фыццаджыдӕр мультфильм. Ис рӕстӕджы мультфильмтӕ тынг стӕм уыдысты, мӕхи куыд хъуыды кӕнын, афтӕ уыдис Цӕгат Ирыстоны ма советон дуджы систой афтӕ схуынгӕ «Золотая антилопа». Уыдис афтӕ классикон хуыз мультфильм, классикон тӕлмац. Фӕлӕ мӕхи свӕттӕ дӕр ма кӕс свӕттӕ зыдтой, уыдон дӕр куы кастысты уыцы мультфильммӕ, уӕд, хъыгагӕн, йӕ мидис не мбӕрстой, уый тыххӕй ӕмӕ сын литературон ӕвзаг уыдис зын бамбарӕн. Бирӕтӕ ноджы кодтой, зӕгъгӕ, литературон ӕвзагыл сӕнна, ноджы ма хатт фӕлхатт кӕнын, сывӕллон хъуамӕ хъуса уыцы ӕвзаг, кӕсы ӕмбары, кӕсы ахуыр у, хӕзыры дӕсты. Йӕ рӕстӕг ӕрсӕвджынц ӕмӕ йӕ скъолайы сахуыр кӕнджысты, куыд бынбӕл, афтӕ сывӕллӕттӕ схӕрдӕттӕ сахуыр кӕнджысты, фӕлӕ райдиан хъуамӕ уӕддӕр уырыссаг мультфильм дӕр хорз у, фӕлӕ нӕхи ӕвзагыл дӕр хъуамӕ уа. Ин бирӕ хатт зӕгъын баданч, куыдарӕг адӕмджы ис, фӕлӕ диссаг иумӕ уый нӕ журынч уырыссагыл кӕй кӕсынч ирон ирон сывӕллӕттӕ англисагыл, фӕлӕ куыдарӕгау кӕсынч сӕм кӕсы нӕ хистӕртӕм уӕлдайаг. Ӕз афтӕ нӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ ма ӕви фидар кӕны мӕ хъуыды, уый тыххӕй мӕ аргъгӕнджытӕ уыдысты сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг. Уый фӕстӕ уыдысты Шрек, Мадагаскар, фӕлӕ сӕ профессионалон тӕлмац рахонӕн нӕй, кӕд сӕ сывӕллӕттӕ дӕр ӕмӕ хистӕр кары адӕм хорз бахъуыды кодтой, уӕддӕр. Фыццаджыдӕр хъуыддаг уый уыдис, ӕмӕ ӕгайтдӕр ма абон ӕмбӕлӕн байдайӕм сывӕллӕттӕ дӕр ма сӕ гуырдз хонӕм, ӕвзонг адӕмыл кӕстӕр сӕ фуджмӕ сӕ 20 азы. Мӕ куы базонис, чи дӕн, уӕд. Ӕз дом дӕ мультфильмтӕм схъомыл дӕн. Мӕ мын фразатӕ райдайын байдайын, зончӕсы цитататӕ. Уыцы мультфильмтӕ сӕхигъӕдӕй дӕр хорз сты, фӕлӕ ма сӕ кӕй фӕирон кодтон, уымӕй мӕнмӕ гӕсгӕ уӕдӕй не нкъардтон, фӕлӕ мӕнӕ 13 азы рацыди уже. Мӕ уый фӕстӕ лӕг бомборон байдайы пайда уыди. Бирӕ мультиктӕ тӕлмацгонд ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстоны дӕр, фӕлӕ уыцы мультиктӕ ныр ныййарджытӕ сӕ сывӕллӕттӕн агургӕ дӕр нӕ кӕнынц, уымӕн ӕмӕ сӕ мидис зын бамбарӕн у. Ирын ратӕлмац кодтой фӕлӕ уыцы мультфильмтӕ, куыд фӕзӕгъынц, слово в слово. Сывӕрццагау мӕдон ирон ратӕлмац кодтой, йӕ смысл дӕр мидӕг уыдис, ӕмӕ горӕты сывӕллон хъомыл кӕна, уый йӕ иронау нӕ бакӕсдзӕнис. Фӕлтау уырыссагау бакӕсин. Ды йӕ афтӕ ротӕлмас кӕн, афтӕ сперевод кӕн, цӕмӕй йӕм цыдӕр гарантӕ уа. Омӕ нӕхи бынаты тыххӕй, уымӕн ӕмӕ нӕ мультфильмтӕ цӕмӕн афтӕ спопулярный сты. Уымӕн ӕмӕ зыдтам нӕхи проблемӕты тыххӕй. Мультфильмтӕ ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац кӕнын ӕмӕ сӕ сдзурын кӕныны фӕдыл проект Хуссар Ирыстоны нырма нӕдӕр ис, кӕд ацы хъуыддаг стыр ахъаз у ирон ӕвзаджы размӕцыдӕн, уӕддӕр. Ацӕугӕ азты фӕлтӕрддзинадмӕ гӕсгӕ та зӕгъӕн ис, ӕрмӕст энтузиазмы фӕрцы дӕр саразӕн кӕй ис бирӕ. Козаты Дзерассӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕ ут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Зындгонд портал Спортбокс спортуарзджыты хсӕн ауагъта ӕрфарст 2007 азы Уӕрӕсейы хуыздӕр боксер сбӕрӕг кӕныны тыххӕй. Хъӕлӕс кӕныны хайад райстой 168 000 адӕймаджы. Ӕрфарсты Гасситы Мурат ӕмӕ цӕцӕйнаг боксер Артур Бетербиев ӕрӕмбырд кодтой фӕйнӕ 47% ӕмӕ адих кодтой фыццаг бынат. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм ӕмӕ Гасситы Мурат ӕппӕт дунеон боксы суперсерийы ӕрдӕгфиналы кӕй фембӕлдзӕн кубӕйаг боксер юниор Дортикусимӕ. Тох уыдзӕн ӕртыккӕгӕм февралы Сочӕйы. Уым чи рамбула, уымӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн иу милуан ӕмӕ 600 мин доллары. Чи фӕхӕрд уа, уымӕн та лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн 800 мин доллары. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн асӕст бонӕй 0, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал, уардзӕн мит. Дзауы районы ивгӕ асӕст бонӕй 2 градусы уазал, ӕхсӕвы та 6, уардзӕн мит. Къуайсайы дӕр ивгӕ асӕст бонӕй 2 градусы уазал, ӕхсӕвы та 7, уардзӕн мит. Ленингоры районы асӕст бонӕй 0, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал, уардзӕн мит. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн асӕст, бонӕй 1 градус ӕмӕ ӕхсӕвы та 4 градусы уазал, рауардзӕн мит. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.